Non kikibom lake BJP sorkar mate Parivartan asorkar atumsi India angkangpi pen chenglok Assam angkangpi lapen Karbi Anglong arlo an setame BJP rat chari asong atum pensi rat chari ponbomlo. Anparta Karbi Anglong arlo a BJP sorkar atum pen kachipupon ateng ke Karbi Anglong arlo ke chingthur ponpiklo. Rong atok ano setame tovar pen chenglok kejun alang heihui setame penang an rat aphan rapponlo pusi chipuponlo. Bonta labangso visual along lang-iktha ko-ansi Karbi Anglong arlo kachingthurlo. Lasonsi Chinthong constituency arlo Morap thana keparlopon Rongmarthu Mensing Phangcho arong arat atum abangke lang kejun longlesi hangthujo. Lasi non Chinthong constituency MAC Avijit Kro nangli Rongmarthu arong along an nanghumri vektha pusi Rongmarthu Mensing Phangcho arong arat atum kachiningri padopon. Itum chor alang ta avelo, lapen lang tibukon ta kreng-etlo, lapensi neli nangli mana chang-i abangke non kedobom MAC, Chinthong MAC, Sir Avijit Kro aphan nangchiningri abang lapulo. Nelitum lang helo kesung nei, lak nelitum arong, nelitum don thomkep do, pen nelitum kesung nei ke la lang pen ajoinesi nangli thek asonte pini penap nelitum aphan ring well pusitame nangrap asonte pini chiningrilo neli rong asar. Oi kana bang. Ante lason thakthak langhe long an do nanglitum dak. Lason thakthak avelo. Nelitum ke la anchotlo, du seta lapu ta kreng-etlo. Manlo. Al helo dak nelitum la don thomkep kasusok alanghe la helo. Nelitum la. Ante non la Parivartan Sorkar pu la BJP Bharat Janata Party atum kedobom apor ahut setame arong tin ta JJM laso scheme pali rep lo ta dak rong nanglitum arong abang laso scheme ma laso list abang son le nanglelo ma nanglele lang? A list abangke nangle nanglelo setame nelitum aphan laso dehu abang abangke vanglo, nelitum nang survey atlo nelitum aphan. Tame non aphi abangke ingsam thuri asonsi nelitum chinilo yo, malasi nelitum ingsam ponri asonsi a list nangpali nangpali. Kita pini penap pen klempo pu mesen nong an pen nelitum aphan ke hang avarsai ta nangrap thekthelang asonsi. Athe nelitum kesung binonglo, lang le ave te kosonsi kereng unpo, athe lang ke echethe abong asonlo. Ajat le klemdamji pusitame lang pensi jakong kelong, lasi prapjin pen nangrap vektha pusi Rongmarthu arong asar Mensing Phangcho lapen rong amekar atum do-an KAAC kachari atum aphan kedamtang Jangmi niphai 11 arni kachiningri padopon. Lapen lamthe arjulongle nelitum an tovar aphan ke ang la ta muhet sa sonde thanang a survey kapatai dopiklo seta la ta non abang nelitum aphan la na pini penap po pupo amat nelitum aphan la ingsamri. Kevang kevang bom amat tovar helo, tovar helo kesung nei nelitum. Tovar ame alang lo non. Ang la tovar aphan ke alang malum ta nangji vangve bon. Non rong asar pen nangji ta lapulo. Nelitum ta yo keso kedo kesung ta media atum ta theklonglo. Asang nelitum non amat MAC akhai aphan chiningrilo, pini penap angbong songsi dak kengkam nangchior de choro parni. Jongsi nangrap thekthe pulote nelitum dak kaprek ta kengkam chior thu nangkok.